Curragí na leor ar shiúil, tá scéal a gin díobh faoi níomh Cholmcille agus faoi rua iontach céalmhar. Bhaile le Cholmcille go dúrfad na daoine grád a chéile ach ní ro a géirí go máil leis. Bhí Cholmcille faoi bhrón agus d'ag sé Illinaí. Thuí sé ag cill galanta le macnú a dheanú ornt. Tháinig sé ruan sin ag tomú a rubbal mhór isteach a linn isce agus ag caithú an isce ar an air. A rua dhéal ní bheith tú abalta sin a dheanú chithe. A dhéine nífa, gur a mai agad as an cinnealtas, níl Jerry leis an obair seo go cinse, ach caithí me iarachta dheanú. Tá creafóg nimhe faoin isce seo, tá sé contarteach le hol. Chuir sé tinnias ar chuid mhór am a chuid cairde hana híon, ó anis tuigim. Leanhí daoine eile den obair seo agus lá aigean be an linn seo folú, agus tá agam go mé sé níos fearr na mar tá sé inis. Tá mé sppraga agat nuair bheits mé tuirseach nó faoi bhrón be cibhne agam ort a rua bhig agus ar an chial a hagas tú dú.